O na yille kata xay, xo me a kuti. Bon, o wa caméra nun kamma, na explication kini Madina renmu ŋa gunnen do kanu. Alhamdulillah, o ga kebe me kono neno kamma ti daga kane. Daga kane ke na habe gay du xote mbana na ani. A wa na hanandi kebe, ken ni muɲi do sabariye. Alla nta ɲana jama ke kane muɲi do sabariye ga nta di. Alla nta jama ke kane an ga ma tambi. Alla nta jama ke kane an ga ma perdi. Fo na jama kane na ɲaniya. Ke su wa noxo na muɲa na sabari, na jama ke sensibiliser. Soron nta daga moxo, soron nta li moxo, surtout be ga ɲa yaxarun ka wa ɲa, be ga ɲa jama ɲa. Pour golle ken daga kane, muɲi do sabari ɲa na ke ɲana. O ga hakilano benu kita. Parce que golle nga joppene, an ga golle noxondi, an na toxo kurumbo ɲa kitene, technologie. Golle su ga di, an ga toxo kurumbo kitene. O ga ro golle noxondi, o ga ra lo sima hana be ɲa, ke ɲa hay ke ganni. Parce que gedu ganni, ganni, gedu ku hilli be ga ɲa nan xaso, ya ku gedu hilli be hay kenunga. Ya karni me laq. Ganni, ganni nga, sare ke me raxe ɲi gede ke me noxo ɲa yi. Dampi gume ke sikki noxo be. I ti lemme pene wani, ya ga ra kutu dangari lemme. Laqe ino ɲa. Mo ga ra tu nanti xote nga jaman kitana parce que ji me xente nga joxe, awa joxe. La taga ɲora, ken taga hakini ga yorne kunu. Yaxare pay, wala hayri ɲongo sa to. Wala taga ɲora jintu daga ma halle. Pour que ji me xente ma kata sere dara. La laqe ke change. Na ro gedu do mena. Ke ganni ganni laqe ɲi dangar lemme be noxo be yaxare pay palampa ma garinte. Dangar lemme pay ka halle. Ganni laqe xase kay noɲe. Ndal ngar la laqe noɲe. Mi ngay la hayni ngare le to nga la noxondi. Degu nga soro kamma gede ke botoxan pumu, soro lente botoxan nga kamma, sare nga gemu me aronte angarnya. Parce que botoxan nga di. Donc, onda taga ɲora, ken taga ɲa taga ke, Alla wati ndoni la katana famu. Bo ken taga hake gora yori timu simo gede ke. An ga ta men ta gede suyere. Parce que ken laqe ɲa. O ga ra taga ɲora, na panti lay, donc, jisu ga joxa telle joxi halle, an ta ga ri sare nga noxon. Bo botoxan taga no nga Alla nte an ga no propre. Ken ni bane. Kunge do hilli dange an palle no, o ga ra tu nanti golle jaman gabo, o ri ke gede ka hay. Ken gede sikkandi. Ke gede sikkandi, o ga tu tusuru, o do siman kay na wutunda an parce que ke nuxu be. Nan ga wara kuri killa, ke an ka hay. 2021. La 2021, ke an ka hay. A ga ka hay, o da lotise, a daga sigi 150 dar, kamero tankarage, a do daru sikki. 153 dar. O da tu nanti xote nga de jinnu kunga. O ille muni ɲana, o ille mbiri, o to, xuma ma sato kita. Mais xote ngo kamma, o ille rel ke genna xatandi boto ka. 2021, an ba sa hante nga. Wala a sa hante pe kene 2021 gede keno. Lemine pay ɲogono gede. Wala ken 2021, ken duguta tan gede ga France. Har sa ngara toxa be toxa karonga tarawo ma duguta har sa kun toxa ha noxon. Wa pere wuɲu ko hay ke honne. Nda ga nu toxa ken toxo noxo be har sa toxa ke hayna de. Tarawo ma duguta. Gede ke rakke ke mulu be gan xaw dabar moxo ba ma dabar kele. Dar bane wo maxa no ngani gelli o da toxon kita do maniya. Soro benu ga ɲongono jinna maxa joxi, bo toxon ga homnu gedu laqe. Bo ankoro jinna maxa xara gar nu soron dara noxon da ga ina sababu ma yige ke ga xoto ni maxa. Toxa ke no ke be bane kene dara bane ere sara buɲene ke nga gante he. Ke nga rini tage nga yorna jibe ga joxe gede noxon da wada ro ken noxon. Pour que sorona maxa jimi xete na maxa sere dara noxon. Parce que salati ke gande nga ro xota maxa ken pale. Alle, ken gede ga bote, wala gara hayni, wala billa ga golle ɲana la lotse, waxati mulla ke. Mais ori salli ran da bara noxon. Parce que wada ɲi nanti salli waxati na kiɲe, laxa saran talle, huturon talle, na sere ga be ɲini. Hari caxo nga yogonu ɲini sarre ke noxon. Yebo. Laxa sara yogonu wayre. Jama ɲi daga na kamuna ga tankarage yaxare na yere, yogonu telle, yogonu wari nan, jama nta me ɲini ko. Oro soxo nge nga xelle sere ɲana yere, ke nga taman kene. Donc, o ti, comme kati ga salli ni killu, a ga ina degu nga. O da biside ke place ngara, o da dara bane place ngara. Bon, o ma dunge, ma do ke nga gana. Na dara hillandi ngara. Ay hagi ta sambe no ko be no binte ke. Ren ken da lille me be hakara. Sono ɲanta wono ken kamma. Nan tali jire ga noxondi. Pour que na explication ke nanga, o na tintono na non kananda. Parce que comme xote ŋi soron kamma. Parce que laxa sara nga soro ɲini yere, huturo nga soro ɲini yere, saxo nga soro ɲini yere. Bon, i gona sallindi kille da, o ɲana degu honne, o do pala ta haka, a kamana danga ta lungari, wala a kamana angori. Bon, o da place ngara kato ga su gagana. Parce que golle gari kiya kapay 2021, nangiri gelli sanke kay no ko be na ga wara kuri kille. Way kuri kille mbangaɲe. Pour que na explication ngari jamanga. O da sare, o da gere ke soxo, no bugu jin xotenga. O da salli raxe ndabari, kay ɲa hay ko da tontoa. Ponti ɲana tontonte. Kamme nga na xenu, i na mellun bagay. Parce que na mellun toxa kaye ke motiniya. Kamme nga na xenu, i na mellun bagay. Kamme nga na kuti, i na mellun caxa kamma. Parce que manno gara ke o ray tolu lona, mais manna ya toye ngati. Parce que xisu nga ri yere, soro nga ri yere, toye ke be ga daga na mellenga. Xoro manga do na karo kusi worti mellenye. I na salla noxondi. Bon, like dali dabari, ke kundu ben tampa kamma. Soro ɲa taxunu ke kamma. Comme entretien mara yirgire, ro sena ga nge me gante entretien mara na lage. Soro taxunu na lage. Ke hay beton ɲa, wala beton ɲa ke ga noxondi. Pour que ke ga mana ni maniya. Soro binu ga lage ne, i lage ji ke maxa ro soro ndara noxondi. A ga xote ngi ɲani kamma nun kay. Parce que soro nga lage ne, lagaru nga yere ga xarana, ji ke xarana katta soro ɲa darana. A wa ɲa sababu ŋa salati ke yiga ŋa xoto ni ma. Donc wajibi, o da taga lemme ɲoray pour na ken xa invité. Bon, o ga da tu nanti toujours, o da ŋari sere, o do ka ke naxa harini kilo mbaga. Bon, xote ŋa di, a ra wa ɲaana sere ŋa na jo, an ga yere an partage nte ŋa joxe ŋa. A ra ɲi joxe nde kay, bon, an ga mando kan na latu. O do joxu ko xa calculer o di ra noxon. O di tari, ti, ay, ti, sere ŋa do joxe, nta xa ma famu. Ken nan xawa noxon yere, parce que silama ŋa noxo sana do batiya. O do joxu hilli ra di, na kabinun coxo noxon di, kuɲa hay kun joxu hilli ba yere ne. Ka joxu hilli na noxon. Mais o di ŋuɲi kata tagay kay, comme ni invité, soro ŋa ni ɲeri, a ga na ba helle, sere ga nta, sere ŋa la noxon. Alla nta hamunu gella ŋa maro kuru ke a di. Ken kuru lemme a ɲa porte ke be ŋuɲi tenŋa. Allo na ni le tirmene, joxu ko ŋuɲi kata kulara ke. Joxu lemu hili wano. Bon, ken ɲa kide ke fe kunda ga kono kuri, way kuri kille toujours. Dalin kide, a hay ke kunu. Bon, antenne ke be ga so, way ta antenne li, sasa ga alhamdulillah. Antenne ke hay kunu. Parce que kara, ado malatu. Yo, kundu yanta, na lina, sul ka so bucene kinni man nan ko. Bon, ni Alla ŋa ma deten kini. Hamini, wasiki mine, wasiki kille. Kille. Ke ke ndi kille, kuri kille, Bambogo sayidi. Ɲekke ndo ɲekke naxa, ke ke kutayen tari. An ga na kobindi. An ga na ɲaxen cere duro, an ke ɲaga dangin duro, a wa tuyini parce que an dangi. Parce que ke lotiment. Parce que wora, an ga na bu hectare ke, mo na taxandini kundanu naxati ay. Killo xoro sikki a na sare ke noxon. Killo xoro su ga di 2 mètres. Ay ke ko killo xoro, kune mètre 50. Ewo, kune mètre 50 kilo. Kilo xoro ŋa di siko, kun giri kanne. Wo kiɲene kun ŋa ŋi koy nanga. Gella ŋa telo daga ni ko. Voilà. Nga. Voilà, bon, sasa. Ke noxon, a dan ke na ngiri ke. Bon, na li ke piki, an ga da ŋari gajaŋe ŋa nta xane, ken pe tontonu quoi. Parce que tonto ke ni xaraŋe ɲa. Tonto ga nta yi, an ga dangini killen. Mais tonto ke dangen pa, sambe ɲa na daga ko sikki naxati na toxo ta ma buguti. Ke do ga ti be su ni xallen coxo, imbe xa imbe le. Parce que an ga na imbe lo ke sa bu. Be su ni xallen coxo, an ga ma soxo, xa tonŋeni kamo karage. Ouverture ŋa na ɲa na toxo ti diga ŋa di. Kamo karage na tonŋeni. An na ke ya tugana ko. Ujine, pardon. Voilà. Donc, an ga na gajani kamo karage, garagume kamo karage, tongume kamo karage, garagume ujine. Donc, keta ken biren ŋa. Ken ni 4 mètres carré ɲa. A dan ke tonto, na daga tonto ke, ken ni 4 mètres. Na ngiri ken tonto, na li ke tonto bane, 4 mètres. Na ngiri ken tonto, na li ke tonto kundu, 4 mètres. A ba kira jomu, na li ke 4 mètres. A su ko mantene 16 mètres carré. 16 mètres carré ke, su pomme la rono di. Salade la rono di. Ŋollon pa noxon di. Betterave pa noxon di. Donc, yogonu wadi, amma ken ga man xalle ŋa di. Su pomme ŋa di, salade ŋa di, carotte xa ha noxon di. Carotte hay, ke be bidi bidi me kama, carotte hay ken. A su amma xa noxon di. Voilà. Donc, sere be xa ga muna jaba barakate bane soxo. Ke jaba barakate ni. Jaba ke be hunti bane go maxa tanji ke tampile goro kan. Ke jaba barakate ba, aro jaba misi ke, ke jaba barakate. Voilà. Mais ke hada jinta ŋa jinga bika bika ni. Donc, fugu jinna ɲaxa maxa yere. Ke be hammi ngor lenki ken ni, gunen do kanu wa suno kitten ken ni, mais wona ɲille na saton kita. Gole. Wala on daga, wala nda yere ŋari. Kun sarne ke hectare bane su ga di, hectare su ga di, kundanu naxati yani. Killo xoro sikkan hectare su noxon, killo xoro hana ɲa hay. Ke killo xoro dangen palle, killo xoro hilandin pay kane xadi. Killo xoro sikkandi ŋa ken xa kane xadi. Killo xoro ni sikko ay. Kuni 2 mètres a noxon xore. Wa ndam parce que ke be noxon di, ken 1 mètre 50 ay. Parce que ke mana ni minay. 1 mètre 50. Parce que nda ke ɲa plat be ya ŋa tuwa. Parce que 1 mètre 50 a wure ni maniya ke kama. Do ke kama. A do ken kama do ku ben hay ŋuɲini me kundu. A ga galla ku ɲa hay ŋuɲini me kundu. Kuwa na ke kille ho, i xalle ke kille. Sere be ga yere. A do sere be nu hay yere. Ken frontière nu ya, a ga na ga ngin ke ɲa. Ken mètre taxande. Ama mètre taxande. Bane ken 1 mètre 50. Killo xoro ni 2 mètres. Mais a ga jaman kille. Ken 1 mètre 50. Mais ken a ga na ga ngin ke ɲa. Donc, ken 1 mètre. Ay, ken mètre, 2 mètres, mètre an taxande. Voilà. Ken 1 mètre, ken 2 mètres. Ken 1 mètre 50. Voilà. Voilà, 1 mètre 50. Voilà. Ken 1 mètre 50. Ken 2 mètres. Donc, ke bani 50, parce que pourquoi 50? A ga na ga ngin ke ɲa, nan cigi na misala, na mini, na ga ta sikan ka palaman xallen. A wure ni ke ɲa, lona ko ya. Kudu mètre taxande, a wure ni maniya. Ke kama. Do ke kama. I na sigi yere na ne na mini ndindi. Killu gumen sere su nta giri killen. Parce que xalle ɲa hay ke, ke ni mini ɲa di quoi. Sere su xa ba 4 mètres 50, 4 mètres 25. Sere su ga di. Nora 25 wutu ke maxa na 25 wutu, ça fait mètre taxande. A xa soro illi an cikke na mini ndindi. Ku xa soro illi na sigi na mini ndindi. Ku xa na sigi na mini ndindi. Ku na sigi na mini ndindi. Donc, ke kama ndo ke kama. I wa taxalle maxundi. Mais i nta galla ke, ke galla ke ŋuɲi ta ɲa hay kunu. Sere be na yere na ne ku xa galla ke be ŋuɲi kille. Bon, ke kama. A do ke kama ŋa taxalle maxu, mais yalla ko i nta ɲaana me. Mais a do ke kama ɲa ŋu, i galla ku ŋa ŋuɲini me, i be ga kille, parce que ya kille. 1 mètre 50 kille hay. Wala ku kamanu ɲa baka tige kille. Ke kama a wa sikki na minindindi, mais a dura nta maxa, kille nta maxa. A da minindindi, mininde ɲa na kiɲe dura. Mais a kille mpay. Bon, ke kama nga a ga kille ɲa. I suru su kille hake keta. Ni ga wara ma ɲak. Ni ga wara ma xanja kille mpay. Donc, kura ka mininde ɲa na kiɲe. Voilà. I ra minindi tiye parce que kille nxore. 2 mètres. Ça veut dire, ɲamare nga maxa gumbo kun na kata Alla ga sikka su. Ok. Parce que 2 mètres, Alla sikki na minindi. Ok. 1 mètre 50. Benoir la wa taxunu, an ga minindi soro nga dangi. An ma sere gêné. Donc, yere, frontière ke, Alla wa benoir an taxundini, an ga minindi, an ma sere zoro. An da kama naxa dore nga frontière nga non, an ga sigi na minindi, an ma sere zoro. Donc, wara soro ma hiriti ke. Ke anta soro ma noxo. Ke ta, ke to, ke taxandi de. Ke nta noxo soro ma Madina bane. Bon, ça, c'est que météo, ante ke météo xara ba, ay, ay maxara. Alla me ngara sardinga taxa sina be. Alla me nda a kini nga, a ga sardinga a taxa, an na taxandi kundu. Alla me nda kamla kini man na ngo xanu na ke koyoy. Maxara sa suma. Yebo. Ma farmaso ta sere maxa. A ba kira jamuri. Ma farmaso xara sere maxa. E o maxara sere maxa. Ni me le toxu tana kitano gondi na wutu joxu gudo mesu dukuy. Na hotana ka fasanga golle noxondi. Wajibi nga xaranga. Ana hinum pamu. Donc ke bere kata sesu gara Alla wa sikki anga minindi neno sere nta kajang. Donc ana ku killu ko bi. Sere ɲa no kubat. Kille ke ginge ke wara an na ɲa tampiye maxa ɲa na maxa sigin kapale man xale, nin kapale man na maxa sigin xale. Ngana gajang invité. Anga du te wa ngana ken ko ba to ngani kamo karage. Kille ke be ndanga sikira ngana ko ba to ngani kamo karage. Sine ngana ille na maxa ɲa ɲaga men to xa noxondi à partir mar novembre gana sigi. Na ɲaga men to xa anga wujine to kana to. Parce que ay mbe, ina imbe le c'est interdit, parce que ngana imbe le, awa tontono boy, ko yaxa de imbe lo ke moxo. Mais ke hay kundu sere imbe lo ke, mais imba wona imbe le. Parce que ku hay, o da ku wara gella ga taxandi sina be. O da ku nuxusu wara pour na jiɲa place ngi. Parce que pour que o ga da ku place ngara. Soro benu ga gedu xaso ku bange nga. Ara nda xote ngi ta kendi borni ho na xanu inne. Anga jingutu na joxay. Donc nda ku kamanu défense ɲa di bange. Pour na jimmuri yere ga xote ne wondi hallanko kama kama ko. Alla ro de mora jinkita, mais jikiranta ni minni ko 100%. Wole telle ke ngede boto. Mais ke gede place wara wara na were wara extra bunye parce que daro nu tumme hay kedi. To ke hay ku place ke be sefe daru shege hay extra. Mais wara kunche wara, pour que en attendant ko tar do wara saton kita. Wara ga baje lore, baje nere, baje, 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 sefe baje nu tumme. Ho ga jare Alla wara na xasina ga joxan xalle nga ba. Alla dungen kam, Alla gana kotarondo. A ga baka fono tono ɲa. Voilà. Parce que golle ngana ɲa moxo moxo, golle go adi ken droite. Golle go adi ken haqilan golle, mais golle go adi ken xasin xayde. Baka moxo. Voilà. Donc golle ke su da barti to agu, ado droite ɲa. Mais a kute nan timme, ken ni kitu kinni me xasi ɲa buku. Pour gollen kute na timme su ko mante maxa manna remme gunero kam. Gati manna sare, manna sare. Donc o ga massification kini. Ko o ga da taxandi moxo be, Alla tsema, Alla warna filmer, mais Alla nta detenge jama ke, ko ga taxandi moxo be. Soro lina, lina, li golle ke to ke hay soroma, i da hay daga kura kopene. Ngara ku benu xaranŋundi taxandi ndeke, gaji di mbatte sino mane me ngari xaranŋundi. I kura taxandi ndeke, kura kopene. Ay ma copier. Sere ma kitana copie maxa. Yo gari di mbatte ngani xaranŋundi golle ke di mbatte, lawnu ga di mbatte. Ba xaɲaga, xaɲaga hectare nu kutummi. A su taxandi ke taxandi moxo bane. Hectare nu kutummi xaɲaga, a su taxandi ke moxo bane. O ma sere kita garno waran place ke ngale ke bere kun xawon tuma keta parce que tampiye li xora kun xarni honne. Xa harsa o na Alla tigana mama. Parce que soro gana caxa nga i ga da ngara golle noxondi. An na du xota an na sagara ko kitimani. An na du xota an na xaya soro kuda, an na muñ soro kuda, an na sabar soro kuda. Fedin tadi. Bon, sasa sangalle ke, ayo, kenda, sollen bane, sollen bane, mais grâce ngay. Ah, grâce. Grâce ngay. Ay, kena kate ko, lengina ka sugo moro, jaxe moro, nama, har sel ngara tarno yere. Har sel ngara ronte, Alla barkende. Aro kanu xalla tu fonne. Voilà, har sel ngara tarno. Gelli gelo ga dabaro, o makati no, xamo yera kuri gillen girdi, o makati no kusi. Har sasa suni moxo, ra gira sa solla ke ta suni moxo. Alhamdulillah, voilà. Inshallah. Ewa, mar musoninko, soninka xanne muka, xere xere ma, ma, maginanko. A ga suya ga nga, a ga zage nga, a ga wari. Tumani kappa ga gina gane nciki, maginanko ya ga kundangani, wala maginanko ndangani. Sarinya ke ga bara, a ga suya ga nga. Wallahi, sere su an ga na ro yere, hari ho ga n kamma, ga n pake nga baka me. A ga bari moxo ɲeni ba, yaxaru nga i ga à l'aise nga moxo be, gajaŋe fe, fikina fe, a su gi i na hanki kana noxo nga. A ɲaxa nga kebe su yi. Ko linga ɲaxani ba, betterave, ewa, supam, salade, mollo, a su su a na ke noxo nga. Ma i be mbirna lampu. La ilaha illallah. Jabba randi warre. Ha? I ga jimu, i ga, i guna ga kiya hayero. A ɲaxa nge. Fo fay ga goru. Fo fay goru. Fo kina fay goru sikko. Naxa kandi pay ma goru. Ken palle xa, a ga go silamaxu ko kime xa, sere musulmi an ga ɲa noxu su. Wala musulmi an ga ɲa noxu su, saliraxen na ɲa maxa no ŋa, yaxo hammi ka ko kiɲan xayi, a ga yaxa ŋa saliraxen ɲa hayere. Musulmi an ga ɲa noxu su xa, joxen na ɲa maxa no ŋa, a ga yaxa ŋa joxu ɲa fayere. La ilaha illallah. Wani ga kimani basa wogo an dangani, wugo saha, a ga na ɲa wogo an dangani. Magina haju an ga wurondo kiye. Ya, sere xani kiye mbana gabarini. Yo gana sere ka ga ira ga copier nay. Na gollu ku suga ba ke asirenne. Yo, ken biren ŋa o ka gangini ke gi buru buru. O na sigi yere, inshallah. O ga ko ka belanki. Eywa, o na dimanche 8 janvier 2023, laga saran callen pallen do kimani basa. Yo, o ga gome, inshallah. Eywa, kimani basa, o wa sigi yere, inshallah. Eywa, assalamu alaikum. Eywa, kiyani. Eywa, kiyani. Inshallah, harsa courage ɲani. Eywa, duroxote ɲani. Alla ganda soroma su suxundo di. O ganta suxu soroma di. Eywa, parce que xote ɲani, sorona suxandi. Yan parce que to ga suxu soron. Gemme ɲani, Alla ganda gemme sabati. O da wa me yaxaru ko ni, e gamunteni. O du xote en xabe kani, i da wa me yere. A su yaxe ŋa, kamon xati do tankarage yaxare. Ken ga be ɲani de. Na wutu gelli, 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 3 heures, 2 heures. Sere ɲana yere nane, o do saxo tele, sere nta kuti. Wanda, huwar ne ko mi ganta giri waxati ya. A do tanu moxo. Ka tulta seren ken, o do soxon ken calle na, Allahu akbar, sere ɲana yere. Sere nta mankene. Sala na me de ma duwaw. O na me de mo na sato banen kita yere. Ya orange, inshallah. Ki a inshallah. Koyta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.